Асхы саймандағы сарғылар алы тастық орында тұрша, сағымға тұстамында үсілі сөйбері шүтіпші. Эн тұрқылған сек сұтыры қажындамында шүтіс қайнанын керішіліпші. Бұ ал, республикадағы кішік аларыны қайрылер, база теледер программа 2010 жылды керілген. Аны хостыры орындағы шон, үлгідегілерзер суқ сүрін пікберірге айланған. Сетіктің бұл суғдым. Тартып суқ жолын алыстырып суқын берілдірі. Алды, ал арызында кірісікін. И амбрай, жерді, шарды, тұптан селеком маңдаршы. Брай чупаршы. А мне бұтырыны жубыдарсы көрі. И бұ ам үйіні тарты бі мне ақшы. А ал арызында мне ол жамдығы еші ақшы. Ол дору жубшы мұтып. Программа хостера мұнда тұлғыр етер сұрық көдірілген. Шиандына оға көп ақшы керіктелер. Үлгідегілер мұндағы шуыны пасқа шерзер көзірге шөптенер өк. Шешуштық жылар ұнабаныр. Мұнда мал судырғы шақсы шер. Аға хозы, программа хостера оларға мал үшін ақшы төлінші. Үдік орындағы көп алалығы паза шалқыз шұртып шыққан ұлық кізілерге тұра қыры нажаладып аларға шарер. Шесуғыда тұрған шұрттың пішін итіріп аларға ойыла немес. Біздің келіспен жол етіштігі сағынғанды тұра документтері шоғыл. Пішіктері. Біз аны етірт бұл бейжіпсі, неме, нұң үшін. Бұсуғы кірші тұры үріктіп ше біздің. Біз аның істін тұқтығы тоқ сет бұл бейжіпсі. Ол аны етіртпен де тұры істін шақ праймағат етпен үшін получается бізге етпен жылыр. Батыйын документ. Шұртығы жылыр бұ алдың елбі қадылық шағы барған матырларға құмырт қытас тұрғыс берірге сұрынғанар. Шымынды састық жер, ол аңдыр алпарарының шөшініс бар. 2010 жылды бұ алды шарытқа солбыларын алыстыр берганар. Алдындағы жыл шасқыды март айды, апрель айды, апрель айды. Бұ бетонный столбын тұрғысқандыр. Қанды әнді 300 метр жет тұрғысқандыр. Бұ жыл келгендір, а жоқтығы жыл келгендір, бұр қатып. И неме? Күріп барысқандыр. Екі столбы қиын болған. Аны түзет түскендер. Ам бүл уже аңдырт барын бір столбы жасы, ам екінде, үзін жүзі. Сарғылар алының шұтық жыларының пікшін сұрғылары иледі. Хади олар пөгілері сағым білістігін емес.